Ƀuh, ƀu hiam ôh, tih hui. Mlâo đơi. Anăm djik kâo hŏ. Kâo sat đơi, ƀu hiam ôh. Yang ngă. Yang ngă. Tih hăm nuk ah, tih phat lĕ anŭn. Mơ̆ ta, mi yă ta. Ƀu yang tih hin, ta tŏk yă grup kơ nao, hŏ, păč ƀô̆ tih mi. Nô. Kâo tih mi anai, kâo păč ƀô̆, kâo yă ta. Ih. Tŏk yă grup, păč ƀô̆ ta tih đăp, mai ƀu yơh. Kơ păč anŭn lĕ ta tih mlŏk, mlŏk lĕ anai tih. Anai yơh tŏk kơ grup ƀiă jing anai, tŏk nao grup, grup sa tang ta tih. Ôh, ƀiă tŭ. Hiam lĕ mlŏk. Yang ngă. Pap tơ jên hŏ, pap kâo hŏ. Hiam mơ̆, mlâo hiam anai. Tam hiam anai. Yang ngă. Ră tui. Anai, anai ƀuh či problem anai. Anai čang ƀuh lŏ. Kơ tih mơ̆n kơ kơmlŭk yơh. Mă su tih mơ̆n, či su tih. Kal blang. Kal blang tih anai. Mă su anai tih. Mlak yơh. Lơlah mă su kơ anai. Tih. Mŭ anai hiam ôh, kơ gĕp ôh lah. Či gĕp nol lah, ôh, grau lah. Ñu čang lĕ gĕt tŭl pŏk. Ta hiam lah. Lơlah mă ră kŏ kơ anai hiam. Či wơ̆t ră kŏ dơ̆ng mă ră hiam. Kluai. Kluai arăng yơh. Ini ră kŏ ini. Anăng anai nă, ră anăng anai. Anăng anai, kơ anai yơl anăng anai. Kơ yơl wơl. Đẹp không anh? Đẹp không? Trai chứ. Còn non chứ này. Còn non, còn trẻ mà. Còn trẻ mà. Ít tuổi thôi, 15 tuổi thôi. Ê, đẹp chứ. Thấy chưa? Xin chào nha, đang xem nha. Ƀuh, tih anai mluk mơi. Yang ngă. Klao anŭn.